Syukur alhamdulillah ya Allah, sampai hari ini Engkau berikan kesempatan hambamu untuk bisa menikmati suasana Ramadan dan Idul Fitri 1441 Hijriah. Semoga di Idul Fitri 1441 Hijriah ini Engkau beri keberkahan, kesehatan, dan keselamatan pada seluruh masyarakat di Jakarta. Ya Allah, ya Rabbi, hambamu mohon di tahun ini angkatlah virus COVID dari tanah Betawi. Semoga Engkau berkenan mempertemukan kami dan saudara-saudara kami pada bulan Ramadan dan Idul Fitri yang akan datang. Waalaikumsalam. Masuk kok. Sama siapa? Iya deh, masuk tuh, masuk ke kencang udah. Gua nggak salaman dulu lagi COVID kan. Dan kita mada jaga kesehatan biar COVID segera hilang. Gua baru selesai aja doa biar COVID lari dari bumi Betawi. Masuk deh tuh, kencang udah. Jaga jarak ya. Alhamdulillah masih juga pada datang tuh bocah. Biar kita udah bilangin kagak datang. Ya namanya mancangnya kali kita pengen lihat cangnya apa sehat apa kagak. Iya. Iya kita lebaran tahun ini kayak gini. Gimana ya kalau yang lagi jauh begini tapi. Lu mau udah pulang aja cepat amat lah. Itu. Bilang apa sih? Hati-hati ya di sini. Iya deh, salam sama lu ya. Biar pada sehat. Gue lupa. Itu karena lagi COVID, gue ngambil sendiri tuh, gue siapin duit buat lupa puasa. Ya terserah lu udah. Gue lagi banyak duit nih. Alhamdulillah, terima kasih, nggak apa-apa berkah. Amin, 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 amin. Ya, salam sama bapak lo, sama lu. Waalaikumsalam. Oh iya, makasih. Ini nih jangan lupa nih. Iya, lupa lebaran, lupa Ramadan. Alhamdulillah. Boleh, Cang? Boleh. Cang lu lagi seneng, ya, sama-sama. Cang, pamit dulu. Ya, ini jangan lupa nih, ambil nih. Lupa Ramadan. Ya, ambil. Amin, amin, amin. Terima kasih. Salam sama lu, Neng. Cang, ayo pulang aja. Lalu tuh mau kemana lagi gitu ikut? Masih banyak hati yang mau dilakukan. Lu mau bantuin dulu, mau benah, mau kebo ada yang belum dirapihin. Ya, kalau malah kita mau pulang, malah banyak juga. Sama aja ya, upahnya banyak. Lu ambil dulu tuh, biar seneng tuh. Iya, ambil ya, ambil. Upah Ramadan. Ya, terserah lu dah buat di. Ini ya banyak-banyak. Iya, iya, iya. Lu jangan pulang lu banyak canggu sana. Makasih, Kang. Ya. Cang, pamit dulu, Cang. Ya, terima kasih ya. Salam bapak lu. Ya, biar sehat ya. Ya. Gua lagi ngobrol nih lagi. Ya, pamitan ya. Oke. Ya, kita saling berdoa aja, Bang. Ya. Terus segera. Ya. Masa adik-adik saya lebih bagi duit, masa saya kaget, Kang? Ya, lu bocah macam-macam aja ya, emang beda-beda, beda ponakan, beda lagu. Gua lupa, maaf, boleh ngobrol sama abang lu. Ambil tuh. Ya, siap, Cang. Maaf ya, Tong ya. Makasih, Cang. Iya, makasih, salam sama lu. Ya, Cang. Waalaikumsalam. Iya, Tong. Makasih ya. Tuh, ada 3 dikit tuh, Tong. Lu ambil aja tuh. Ya, Cang, buat yang lain. Bawa semua ada, bawa semua ada. Buat yang lain aja. Buat yang lain aja. Ya udah, makasih ya. Salam buat bapak lu. Ya, Cang.